Je m'appelle Frankie Narcisse. Des amis m'ont aimablement envoyé la semaine dernière 2 vidéos qui m'ont vivement interpellé. Le premier est un puissant appel à faire de la prière un style de vie. Le deuxième est le visionnement de plusieurs personnes à genoux, plusieurs personnes qui sont en prière le long d'un édifice, chacun dans son espace, au son de la chanson qui dit ceci: parce qu'il vit, je n'ai rien à craindre. Mes lendemains sont assurés. Entre ses mains, il tient ma vie. Pour ce temps et l'éternité, je sais qu'il vit. Les 2 vidéos ont aussitôt amené mon esprit à 2 Chroniques 7, 14, qui contient le secret d'un vrai réveil spirituel. Un vrai réveil spirituel qui est une réintronisation de Jésus dans toute la gloire de son autorité comme seul maître et seigneur de ses créatures et particulièrement des personnes qu'il a sauvées par grâce. Ce verset m'a naturellement inspiré une prière pour moi-même, pour Haïti, pour l'Église d'Haïti, la nouvelle humanité de Jésus-Christ dans ce pays. Je crois sincèrement que si l'Église, ce géant qui dort, ne se réveille pas, il y aurait lieu de désespérer pour ce pays. Joignez-vous à moi dans la prière pour Haïti et les Haïtiens partout où ils se trouvent. Bon et tendre Père céleste, c'est avec un cœur humilié et contrit que je m'approche de toi dans la pleine conscience de ta sainteté et de mon indignité. Comme le publicain de la parabole de Jésus, je n'ose pas lever les yeux au ciel. Je ne peux que me frapper la poitrine en signe de repentance. Qui suis-je pour me présenter devant toi, le Dieu saint, devant qui des séraphins qui n'ont jamais péché se couvrent la face et les pieds en signe de respect? Merci pour ce libre accès que tu me donnes au trône où tu dispenses la grâce. Merci pour l'œuvre accomplie par ton Fils bien-aimé Jésus-Christ qui, à ma place, a reçu sur lui toute la charge de ta colère contre moi et mes péchés et qui a parfaitement satisfait les exigences de ta sainte justice pour ma réconciliation avec toi, pour le pardon de mes péchés. Je ne plaide pas mes bonnes œuvres, non, non, je ne plaide pas ma piété, non, je ne plaide pas une bonne moralité, non, je ne plaide pas la bienveillance envers mon prochain, non, je plaide le sacrifice de ton Fils bien-aimé en ma faveur et en faveur de ceux et celles pour qui je m'adresse à toi en cet instant. Tu as souverainement voulu que je naisse en Haïti, et en cela tu n'as commis aucune erreur. Ce territoire t'appartient comme tous les autres sur cette planète. Tu y exerces ton autorité comme partout ailleurs. Je joins donc ma voix à celle de tous les hommes et de toutes les femmes qui se sont détournés de leurs péchés et qui ont placé leur confiance en ton Fils Jésus-Christ. Ils sont en Haïti et partout ailleurs. Ton nom est invoqué sur eux. Ils sont ton peuple, le troupeau que ta main conduit. En dépit de leurs faiblesses, de leurs manquements et infirmités, c'est sur toi qu'ils comptent. C'est à toi qu'ils ont recours, le jour comme la nuit. C'est devant toi qu'ils versent leurs larmes pour ce pays. Écoute, ô Père, notre humble prière pour Haïti et pour les Haïtiens vivant au pays ou ailleurs. Ô Papa, nous et nos pères, nous avons péché contre toi. À main forte et à bras étendus,
Tu nous as délivrés du joug de l'esclavage, rendant propice des circonstances providentielles qui ont favorisé notre libération, en utilisant des hommes courageux et intrépides. Merci, Papa. Nous avons cependant attribué la gloire de notre libération à d'autres personnes ou à d'autres forces, quand ce n'est pas tout simplement à la force de nos bras. Aie pitié de nous. Aie pitié de nous. Nous avons pataugé dans l'idolâtrie la plus hideuse. Nous avons fléchi les genoux devant des êtres spirituels ou des objets inanimés en qui nous avons mis notre confiance. Nous avons ainsi suscité ta jalousie, toi qui affirmes que tu es un Dieu jaloux qui punit l'iniquité des pères sur les enfants jusqu'à la 3e et la 4e génération. Aie pitié de nous, aie pitié de nous, aie pitié de nous. Aie pitié de nous pour nos luttes intestines et fratricides. Aie pitié de nous pour nos conflits incessants, notre haine, notre amertume et nos hostilités les uns envers les autres. Nous avons dès la genèse de notre histoire péché contre notre propre devise, perpétuant nos divisions entre citadins et campagnards, entre gens instruits et illettrés, entre noirs et mulâtres, entre les gens d'en haut et ceux d'en bas, entre civils et les militaires, entre les riches et les pauvres, entre ceux qui vivent au pays et ceux qui vivent dans la diaspora. Aie pitié de nous, aie pitié de nous. Tu nous as donné un beau pays avec de beaux paysages, de beaux fruits, de belles plages, de précieuses ressources, une mosaïque de belles personnes dans une riche diversité. Nous les avons gaspillées et avons tourné ces bénédictions en instruments de conflit les uns avec les autres. Tu nous as bénis en nous donnant des hommes et des femmes de grande valeur intellectuellement, bien formés académiquement. Nous n'en avons pas profité. D'autres pays que le nôtre en ont profité. Et ceux qui sont restés en Haïti sont réduits à vivoter, de pouvoir utiliser à bon escient leurs connaissances, leurs compétences et leurs expériences. Ô Père, nous avons péché contre toi par le drame de notre silence et de notre passivité face à tant de choses ignobles qui se sont passées dans notre cher pays. Tant de femmes ont été violées, tant de vieillards brutalisés, tant d'enfants abusés, tant de pauvres honteusement exploités, tant d'innocents lâchement assassinés, tant de familles dépouillées de ce qu'elles avaient péniblement gagné, ou même de ce qu'elles n'avaient pas, tant de veuves et d'orphelins exploités et abusés. Et nos autorités sont restées silencieuses et impassibles lorsqu'elles auraient dû agir. Et nous nous sommes résignés à accepter que tant d'enquêtes se poursuivent, sans que la vérité soit découverte, sans que justice soit rendue. Aie pitié de nous. Aie pitié de nous pour nos silences coupables. Aie pitié de nous pour notre coupable indulgence envers ceux qui bafouent le droit et la justice. Aie pitié de nous pour l'injuste destruction des biens d'autrui dans la rage des frustrations non contrôlées. Aie pitié de nous d'avoir privé des hommes et des femmes qui ont travaillé durement du produit de leurs efforts par l'aveugle destruction
de ce qu'ils ont mis tant d'années à réaliser. Dans ta souveraine sagesse et dans ta justice, tu as laissé les catastrophes les plus diverses nous atteindre. Et tu n'as pas eu notre attention. Des ouragans nous ont atteints. Malgré cela, nous ne sommes pas revenus à toi. Des inondations affectaient plusieurs régions du pays. Malgré cela, nous ne sommes pas revenus à toi. Le terrible tremblement de terre de 2010 a emporté plus de 230 000 de nos concitoyens et a laissé des milliers d'handicapés. Malgré cela, nous ne sommes pas revenus à toi. Le choléra a tué des centaines de nos compatriotes. Malgré cela, nous ne sommes pas revenus à toi. Plusieurs vagues de violence des plus barbares et des plus inimaginables ont violemment secoué notre pays, faisant de lui une réelle jungle. Et malgré cela, nous ne sommes pas revenus à toi. Et maintenant, Covid-19, une autre calamité nous menace, sans que nous ayons les moyens d'y faire face. Tout ce qui devait nous porter à t'écouter nous a laissés dans notre indifférence, dans notre rébellion et dans nos entêtements. Oh papa, aie pitié de nous, aie pitié de nous. Au lieu de nous humilier devant toi, au lieu de confesser l'orgueil, l'égoïsme, la jalousie, la haine, l'amertume, la méchanceté de notre cœur, nous avons joué au blame game. Nous avons rendu les autres responsables de nos inconséquences, responsables de nos erreurs, de nos méfaits, de notre mauvaise gestion. Nous avons justifié, rationalisé, expliqué nos péchés en accusant d'autres nations ou en nous accusant les uns les autres. Nous avons péché contre toi en refusant de voir notre propre cœur avec sa dureté, avec son arrogance, avec son insensibilité. Nous avons été des loups les uns pour les autres. Nous avons envié notre prochain que tu as béni et nous avons même voulu sa destruction. Nous avons aimé le pouvoir pour dominer sur autrui et non pour le servir. Et pour reprendre les mots du prophète Ésaïe, nos mains sont souillées de sang, nos doigts de crime, nos lèvres profèrent le mensonge, notre langue fait entendre l'iniquité. Nul ne se plaint avec justice, nul ne plaide avec droiture. Nous nous appuyons sur des choses vaines et disons des faussetés. Nous concevons le mal et enfantons le crime. Nos œuvres sont des œuvres d'iniquité et les actes de violence sont dans nos mains. Nos pieds courent au mal et ils ont hâte de répandre le sang innocent. Nos pensées sont des pensées d'iniquité. Le ravage et la ruine sont sur notre route. Nous ne connaissons pas le chemin de la paix et il n'y a point de justice dans nos voies. Nous prenons des sentiers détournés et quiconque y marche ne connaît point la paix. Ô Père, aie pitié de nous, aie pitié de nous. Papa, aie pitié de nos églises, par-delà nos beaux édifices, nos belles cérémonies, nos orthodoxes affirmations, nos harmonieux cantiques. Tu vois combien nous avons jusqu'ici tant ressemblé au milieu ambiant dans ces pires mœurs, dans ces pires comportements, dans ces pires débordements, dans ces pires déviances. Nous avons pensé, nous avons parlé, nous avons agi comme le commun des Haïtiens, comme si tu n'avais pas fait de nous des Haïtiens nouveaux. Nous nous sommes traités comme des ennemis, plutôt que comme de vrais frères et sœurs. Nous n'avons pas été sel et lumière,
Nous n'avons pas été colonne et appui de la vérité. Nous n'avons pas été les sentinelles qui veillent et qui sonnent la trompette pour réveiller les consciences endormies. Nous n'avons pas été la voix des sans-voix. Nous avons partagé les mêmes haines, les mêmes rancunes, les mêmes hostilités. Nous avons participé aux mêmes magouilles et corruptions. Et nous avons ainsi perdu toute influence et toute autorité spirituelle. Ô Père, aie pitié de nous. Aie pitié de nous. Aie pitié de nous. Comme disciples de Jésus-Christ, nous avons davantage ressemblé aux pharisiens de la parabole de Jésus qu'aux publicains. Nous nous sommes vantés de notre religiosité. Nous nous sommes vantés de la supériorité de notre spiritualité. Nous nous sommes vantés de notre appartenance religieuse. Nous avons regardé de haut ceux dont les péchés nous paraissaient odieux et avons été complaisants vers les nôtres. Des mercenaires se sont imposés sur des gens simples qui te cherchent sincèrement, les exploitant, les manipulant, les tyrannisant, les dépouillant du peu que tu leur as donné. Nous avons toléré des rivalités entre pasteurs, entre églises, entre dénominations, entre organisations para-ecclésiastiques. Nous avons reproduit dans ton église les luttes de pouvoir entre président et armée ou entre président et parlement et avons fait de ton église une vraie guerre où des coqs se battent. Nous avons ainsi ressemblé comme deux gouttes d'eau à ceux qui ne se sont pas soumis à ton autorité. Ô Papa, aie pitié de nous. Nous avons été de mauvais exemples d'une vie chrétienne conséquente aux yeux de nos enfants. Nous avons tant idolâtré nos traditions que nous avons inconsciemment chassé nos enfants, chassé nos jeunes de nos églises, étant devenus esclaves de la forme de notre adoration, plutôt que serviteurs et servantes du fond. Ô Père, à cause du sacrifice de ton Fils Jésus-Christ, ne te souviens plus de nos iniquités passées. Pardonne-nous nos iniquités. Que tes compassions viennent en hâte au-devant de nous, car nous sommes bien malheureux. L'opprobre couvre partout notre face. Les images de nos actes odieux nous font voir comme des barbares. Secours-nous, Dieu de notre salut, pour la gloire de ton nom. Délivre-nous et pardonne nos péchés à cause de ton nom. Fais-nous revivre et nous invoquerons ton nom. Éternel Dieu des armées, relève-nous. Fais briller ta face et nous serons sauvés. Nous voulons nous humilier sincèrement et te demander de changer nos cœurs, de changer par ta divine parole notre mentalité pour que change aussi notre comportement, nos attitudes, nos mœurs, nos principes, nos priorités, notre manière d'interagir avec autrui, notre manière de voir autrui. Toi seul peux nous donner le vouloir et le faire selon ton bon plaisir. Fais-nous vouloir et nous voudrons. Parce que nous avons un cœur dur, toi seul peux nous faire vouloir. Nous avons mis à la place de Jésus l'amour du pouvoir, l'amour de l'argent, l'amour des plaisirs. Nous avons mis une image narcissique de nous-mêmes. Nous avons mis sur le trône de notre cœur des idoles, d'êtres ou de choses qui ont pris ta place dans notre vie. Aie pitié de nous. Ô Père, cela fait déjà longtemps que tu aurais pu nous traiter selon nos péchés, nous punir selon nos iniquités. Mais tu as jusqu'ici usé de patience envers nous. Tu aurais été juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement, si tu nous avais complètement détruits. Pourtant, au milieu de toutes nos calamités,
nous n'avons pas cessé de jouir des marques de ta bonté. Amen. Tu as continué à faire lever ton soleil sur les bons comme sur les méchants, à faire pleuvoir sur les bons comme sur les méchants, à donner l'oxygène aux bons comme aux méchants. Tu nous as fait tous goûter à ta bienveillance, quoique nous aurions mérité tout le contraire. Ne regarde pas comme peu de choses toutes les souffrances que nous avons jusqu'ici éprouvées, nous et nos ancêtres. Tu as été juste dans tout ce qui nous est arrivé, car tu t'es montré fidèle et nous avons fait le mal. Tu restes et demeures un Dieu de grâce, un Dieu de miséricorde, qui a fait payer à notre place par ton propre Fils le châtiment qui nous donne la paix. Nous venons crier à toi, aie pitié, papa. Nous ne te prions pas simplement d'arrêter nos maux et calamités, mais de transformer nos cœurs, pour que nous ne retournions pas à nos folies, à nos désobéissances, à nos inconséquences, à nos erreurs et à nos péchés du passé. Nous ne voulons pas ressembler à des chiens qui retournent à leur vomissure, ni aux porcs larvés qui retournent dans la boue. Nous voulons d'un cœur nouveau, d'un esprit nouveau, d'une mentalité nouvelle, d'une société nouvelle, d'une église nouvelle qui éclaire, inspire, influence, motive, freine la dépravation, donne le goût de te connaître et démontre une réelle passion pour Jésus-Christ. Une église qui manifeste une ferveur pour ton royaume. Une église qui est la caféine et non l'opium d'Haïti. Une église heureuse d'appartenir à Jésus-Christ, déterminée à partager la communion de ses souffrances, mais aussi l'espérance de la résurrection, de la gloire et du partage du bonheur éternel dans tes saintes demeures. Seigneur, écoute. Seigneur, pardonne. Seigneur, sois attentif. Agis, agis, papa, et ne tarde pas par amour pour toi. Écoute des cieux cette humble prière que je t'adresse au nom et par les mérites de Jésus-Christ, ton divin Fils, mon Sauveur, mon Seigneur, mon avocat auprès de toi, mon souverain bien, ma satisfaction profonde, mon bien suprême, ma vie, mon tout. Oui, mon tout. Oui, en son saint nom, je t'ai prié. Amen.